Abafundi kwiDyunivesithi yase-eFort eDikeni eMpuma Koloni basothukile sisiganeko sokuhlatywa komfundi weliziko mfundo kutyholwa ngelithi Elityendyana lihlatywe ngomnye umfundi wasetyhini ebencuma naye. Kuvakala ukuba bobabini bebezintyintye ngotywala. Le yindawo yexhwayelo apho uYonela Bholi nobeneminyaka engama-24 esenza i-masters kwizifundo zegeology athe wawa khona kulandela ukuhlatywa kutyholwa ngelokuba yintombi yakhe. Enze laa mntana waqhwaba uBholi ngempama zayi-2 wathi uBholi kwenzeke ntoni. Laa mntana khange aphelele ubuza uba kwenzeke ntoni. Laa mntana wathatha iphoso, xa uthatha iphoso abezama umphosa esifubeni. Lamjita uthe kayibuya ebaleke lapha kumerumini. Xa kule ndawo wabesiwa phantsi xa besemhlabi kule ndawo. Esi siganeko ke sivuselela ingxoxo yokuba uxhatshazo ngokwesini akujonganga kwabasetyhini kuphela koko namadoda abangamaxhoba. Amapolisa ke anqinile ukuba phanda ityala lokubulala. Lo uchaphazelekayo usemapoliseni seligcinweni lamapolisa kulindeleke into bavele pha kwinkundla kamantyi ngoLwesibini. Ukanti iDyunivesithi ithe esi siganeko senzeka kanye xa isandula ukuphumelisa umgaqo-nkqubo ojoliswe ekuthinteleni ukuhlukunyezwa ngokwesini kwii-campus zeliziko. There's a big focus we're going to do this year around that, to see how to do much more education awareness. iDyunivesithi eFort iza kunikezela ngentuthuzelo yasemphefumlweni kubafundi abachaphazelekayo nongenzeka ukuba bebekhona ngethuba lesehlo. Weendaba ze-SABC ndingubusisiwe Jameson Amantashe ndiseDikeni.